Ka ʻoku ou feifeinga pē hoku teunga, ke mau vāvāofi pē, ke fakafofongaʻi atu pē ʻemau kiʻi kau hiva pea mei ʻAmelika. Kuo mau heke foki ʻa ʻAmelika ʻi he taimi ni ki he faʻahinga taʻau foʻou ko eni ko ē ʻo ʻemau fakaʻamu ke toe foki ki heʻetau fatunga motuʻa. Mou lele moutolu ia he sai ʻaupito, ka mau lele mautolu ia he lelei. Ko e kiʻi fānau ia, ko e fānau pē mo tupu ʻi ʻAmelika. Pea ʻoku ou kole ange pē ki he faifekau, faifekau. ʻIkai ke nau ʻilo ʻe nautolu honau Tonga. Kapau ʻe kamataʻi ʻaki pē kinautolu ʻetau fatunga motuʻa, ʻa e hiva ʻoku ʻikai ke toe longoaʻa e ʻū meʻa lea mo e meʻa. ʻAi ʻai pē moutolu ai. Pea ʻoku ou fakamālō atu. Ka ʻoku ʻi ai e fiefia mavahe ʻiate kimautolu he pongipongi ni, tangataʻeiki Palesiteni, ke mau fakafofongaʻi atu. Ko e ʻuhinga ko e faingamālie lelei kuo mau lave ai pea mo e vāhenga ʻAmelika ʻi he ouau konifelenisi 16 ʻo e Misiona Tonga. Pea ʻoku ongoʻi monūʻia, pea ʻoku houngaʻia ʻa e motuʻa ni ke u fakafofongaʻi atu kotoa kimautolu pea mei ʻAmelika ʻa ʻemau fakamālō loto houngaʻia. Fakalave kimautolu ʻi he polokalama ʻo e pongipongi ni, pea neongo ko kimautolu eni kuo mau lava mai, ko e fie poupou, pea mo e fie kau fakataha pē, pea mo e misiona, pea mo ʻetau ngāue ʻoku fai ange pea mei he ʻOtu Felenite. Pea ʻi he pongipongi ni, mau lau koloa pea lau tāpuaki ai, tuku pē muʻa ke u fakahoko atu pē ʻa e ʻofa pea mei he tangataʻeiki faifekau mālōlō, Faifekau Sonatane Kātoa Vunileva, pea pehē ki homau kāinga kotoa pē pea mei ʻAmelika. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku nau feinga pē ke nau mamata mai he ope, ka ʻoku mau maʻu e faingamālie ʻo e pongipongi ni, pea ʻoku mau fakafetaʻi ai ki he ʻOtua Māfimafi. Naʻa ku pehē ni au ia ʻe hiva fakavahaʻa lēsoni ʻemau kau hiva mei Piula. Ka ʻoku tala mai he talēkita, te nau toki hiva kinautolu he hiva tuku. Pea ʻoku mau fokoutua tua pē pea mei Faleifi. Pea ʻoku ou fakamālō atu Piula, mālō e teuteu hiva. Kae tuku ā ke ʻomai ha kiʻi devotion. Ko e fakahoko mai ko e pongipongi ni, ko e malanga ʻoku fai he efiafi, ko e pongipongi ko e devotion. Pea ʻoku ou koloaʻia ai. Kae kimuʻa pē ke tau lave ki he fakakaukau mahuʻinga ʻo e pongipongi ko eni, kae tuku pē muʻa ke fai haʻatau lotu. ʻOtua Māfimafi, folofola mai kiate kimautolu, he ʻoku mau fakaongo atu. ʻĒmeni. Ko e kaveinga ia kuo fai hano fokotuʻu. We will go on God's mission. Pea ʻoku fakaʻamu pē ke kiʻi huluhulu mai e fakakaukau ʻo e pongipongi ni ʻaki ʻa e kiʻi fakakaukau mei he peni ko ia ʻa e kaunanga ʻoku hā he tohi ko ia ko e Great Controversy, peesi 35 pea mo e 36, ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi e fakakaukau mahuʻinga ko eni. He ʻoku lave mai kiate kitautolu ʻo felāveʻi pea mo e taimi pea mo e kuonga ko ia ʻoku tau moʻui ai. He ko e kaveinga ʻoku ne hangē ko e kaveinga ʻo e poleʻi kitautolu. Pea ʻoku hangē ia ko haʻatau tali, pe ko ʻetau respond to the call that has been made. Who will go for us? Pea ko e kaveinga ʻoku pehē, We will go on God's mission. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke u hanga ʻo fakatokangaʻi kiate kitautolu ʻi he pongipongi ni ʻa e taimi pea mo e kuonga ʻoku fai ai ʻa e ui pea mo e pole tau ko eni. Pehē ʻe he peni ʻa e kaunanga, ko e ngaahi faingataʻa, ko e ola kovi ia ʻo hono fakafisingaʻi ʻo e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua ʻo e langi. Pea pehē ʻe he peni, ka ʻoku ʻi ai ʻa e toe foʻi ʻata ia ʻoku toe pōpōʻuli ange, kuo fakahā mai ʻi he tuʻunga ʻo e kahaʻu. Ta hanga nai ʻo fakatokangaʻi e kuonga pea mo e taimi ʻoku tau moʻui ai. ʻOku tala mai ko e ngaahi faingataʻa, ko e ola kovi ia hono fakafisingaʻi the will of God. ʻA ia ko ē naʻe talanoa ki ai ʻa e tangataʻeiki palesiteni ʻanepō. Ka toe pehē ia, ka ʻoku ʻi ai ʻa e toe foʻi ʻata ia ʻoku toe pōpōʻuli ange ia, ʻoku tuʻunuku ki he kahaʻu, ʻa ia ko ē ʻoku ta moʻui ai, pea mo e pole ʻoku fai kia kitautolu ke tau tuʻu hake ʻo ʻalu ʻi he misiona ʻa e ʻOtua. Family, it's not going to be easy. Pehē ʻe he hoko atu e kiʻi palakalafi ko eni, ʻi he lēkooti ko ē ʻo e kuohili, ko e hala fononga ʻo e moveuveu, fepakipaki, pea mo e ngaahi liukava fonua, ko e fepaki ʻa e kau fakaehaua pea mo e longoaʻa ʻi he taʻemahino. Does it sound like something that we are facing at this time? Ka ko e tuʻunga ia ko ē ʻo e māmani, moveuveu, fepakipaki, liukava fonua. Kuo tuʻu hake e kau fakaehaua pea hanga he ngaahi fonua mālohi, fakamālohiʻi e ngaahi fonua vaivai. Pule pē maʻu paʻanga ia pea mo e mālohi, pea fakaʻofa pē ʻa e masiva pea mo e vaivai. Kuo taʻemahino. Hangē ko e lea ko ē ʻa e tangataʻeiki palesiteni ʻi he ʻaho ʻo e kolisi tutuku, kuo hoko e sai ʻo kovi. Kuo ui eni kitautolu ia e kovi ko e sai. Pea ka fai ha kiʻi talavou ia ha foʻi ngāue lelei, pea pehē atu leva e toenga e kau talavou, "Man, you are bad." Pehē leva ʻe he peni ʻa e kaunanga, ko e hā leva eni ʻi hono fakatataua ki he fakamanavahē ʻo e ʻaho ko ia? ʻO e ʻaho fē? ʻA e ʻaho ko ē he kahaʻu ʻe hā? ʻE tala mai ko ē, ʻa ia ʻe mavahe moʻoni ai ʻa e laumālie maluʻi ʻo e ʻOtua pea mei he kakai angahala. Tā ʻoku tuʻunuku mai ʻa e ʻaho. ʻOku ke hanga nai ʻo fakatokangaʻi, ʻe fāmili, ʻi he ʻaho ni, tālunga pea mo e laumālie maluʻi ʻo e ʻOtua, that we can still make sense? Tau moʻui eni kitautolu ia ʻi he kuonga. Kapau pē naʻe tukuange ki he tangata ke tauʻatāina heʻene tauʻatāina, kuo ne toʻo ʻe ia ia ʻa ʻeta tauʻatāina ʻa kitaua. ʻE mavahe moʻoni ai ʻa e laumālie maluʻi ʻo e ʻOtua pea mei he kakai angahala. ʻUhinga eni ia kuo nau fakafisingaʻi ʻe he kakai angahala mo fakaehaua ia ʻa e laumālie fanafanameʻa ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea kuo nau fai pē ʻo fakatatau ki honau loto. Pea ko e hā leva hono ola? Pea pehē leva ʻe he konga fakaʻosi ʻo e kiʻi fakakaukau ko ia, pea ʻe ʻikai ke toe lava ke taʻofia ʻa e loto ʻita ʻo e tangata, pea mo e ʻita lahi ʻa Sētane, pea ʻe toki mātaaʻia totonu ai ʻe he tangata ʻa e ola kovi ʻo e founga pule ʻa Sētane. Are we there yet? Is this sound like the time that we are living in, Brother Jimmy? We are commissioned our people to walk into a world that is full of trouble. But how can we encourage our brothers and sisters to go on God's mission? In that light and that context, I will read my verse in focus. ʻAisea vahe 6 pea mo e veesi 8, pehē ai ʻe ʻAisea, Then I heard the voice of the Lord saying, "Whom shall I send? And who will go for us?" And I hope that that will be our answer this morning. Here we are. Send us. Kiʻi kaveinga fakakaukau e pongipongi ni, ʻoku pehē mai, "Go as you are." Tau angamaheni pē tautolu he fakakaukau. Ko e ui pea mo e pole, ui ʻa Sīsū kia kitautolu, pea pehē mai, "Come as you are." But I have a little twist to the going, Brother Jimmy. It is not a calling for you to come as you are. Ka ʻoku ʻi ai e ui ʻa e pongipongi ni, ʻalu pē koe he tuʻunga ʻoku ke ʻi ai. ʻAlu pē koe he tuʻunga ʻoku ke ʻi ai. He ʻoku ʻi ai foki ʻetau fakakaukau ʻatautolu ia ʻi he taimi ni pea mo e taimi lahi. Ko e ui ko eni ia, ko e ui ki he kau māʻoniʻoni. Ko e ui eni ia ki he kau faifekau. Ko e ui eni ia kia kinautolu ko ē kuo ʻosi hanga he ʻEiki ia ʻo lolo moʻoni ʻenau moʻui, hangē ko e lave ko ē ʻa ʻAmusia he ʻaho ko ē ʻaneafi, kuo tau heke tautolu ia mei he fai angahala ki he māʻoniʻoni. Pea ʻoku tau faʻa nofo kitautolu ia pea mo e foʻi fakakaukau, "I'm not worthy of the going." Ko e foʻi going ia ko eni is for the saints. Nautolu ia ko ē ʻoku maʻu honau lakanga he siasi. Pea kia kimautolu leva ia ko ē ʻoku ʻikai ke mau paipa, we'll just go to church. Tau tangutu pē tautolu ʻi falelotu. Ko e meʻa ʻa e kau ʻeletā mo e kau tīkoni, ʻa e ʻalu. Kau poleʻi kitautolu he pongipongi ni, that each and every one of us here, the call is for you. Go as you are. Mahalo pē naʻa lava ke fakamahinoʻi e kiʻi fakakaukau e pongipongi ni, the Great Commission. ʻOmai e Great Commission ia, this is like the mantra, the foundation of our Adventism. ʻAlu ʻa kimoutolu ki māmani kotoa pē, we love that. Ko e kau ʻaho fitu kotoa pē. Hangē eni ko ē ko hotau mafu eni. Sikuea, good to see you. This is the call. ʻAlu ʻa kimoutolu ki māmani kotoa pē, pea ke fakamalangaʻi kinautolu, papitaiso kinautolu, huafa Tamai pea mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻoku ʻi ai leva e kiʻi foʻi konga ʻoku tau saiʻia ai. ʻA ia ʻoku pehē mai, teaching them to observe all things, not half the things. And we love that part. We love to go and teach everybody about everything. And when I say everything, it means everything. And sometimes, Brother Jimmy, we teach things that no other people dare to teach. That's who we are. We make sure ʻoku tau hanga ʻo akoʻi kinautolu meʻa totonu ko ē ke nau kai, meʻa ke nau inu, meʻa ke nau tui, anga hono tauhi ʻenau moʻui. Ko e tuʻunga ia ko ē Siasi ʻAhofitu. We teach everything. Ko e moʻui faka-Kalisitiane, ʻoku fakatefito ia he ngaahi poutuliki lalahi ʻe fā. Prayer, pou lalahi ʻe fiha? Fā. Toko ua pē ʻoku ʻi fale he pongipongi ni. Pou lalahi ʻe fiha? Prayer, Bible study, worship, and Christian service. We love them. We love the prayer. We pray for everything. We love Bible studies. Tau ako ʻe tautolu ia e Tohi Tapu like no other. We love worship. We want to come early and join the praise and worship. Fakaʻamu pē ke u tala atu, fāmili, tau kiʻi tōnounou pē he meʻa ʻe taha. Tau feifeinga pē. Kau hangē ko ʻeku kiʻi mata vaivai ʻa e Christian Service. Tau saiʻia ange tautolu ia he haʻu ki falelotu ʻo tangutu ʻo fanongo malanga, he ʻalu ko ē ʻi he fekau ʻa e folofola ke tau ʻalu. Ko e tohi ko ē ʻa Mātiu. Kapau te u hanga kiʻi lau atu. Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻikai ko ē ke u fakatokangaʻi, ʻoku faʻa lahi ko ē hono kiʻi laveʻi ʻi he foʻi fakakaukau ko eni ʻo e going to whom Jesus talked to, to go. Ko kinautolu ko ē naʻe folofola ki ai ʻa Sīsū, ke mou ʻalu ki māmani ʻo fakamalangaʻi ʻa māmani kotoa pē. Ko hai kinautolu? How they were like? Ko e hā honau tuʻunga fakalaumālie naʻe fekau ai kinautolu ʻe Sīsū ke nau ʻalu? Tohi ko ē ʻa Mātiu vahe 28. Tau saiʻia foki tautolu ia he veesi 18 ʻo fai ai ki mui. Ka ʻoku ʻikai ke tau faʻa lau e veesi 16 pea mo e veesi 17, ʻa ia ʻoku lea ki ai ʻa Sīsū kimuʻa pea toki ʻoange ko ē ʻa e Great Commission. He ʻoku ne ʻomai ʻe ia ko hai naʻe lea ki ai ʻa Sīsū. Mātiu vahe 28 veesi 16 pea mo e veesi 17. Pehē ai, pea naʻe ʻalu ʻa e kau ākonga ʻa e toko 11 ki Kāleli, ki he moʻunga ʻa ia naʻe fakahā ʻe Sīsū kiate kinautolu, pea kuo nau mamata kiate ia, pea nau hū kiate ia, ka naʻe hā? Ka naʻe hā? Ka naʻe fakataʻetaʻetui ʻa e niʻihi. Brother Jimmy, Jesus is commissioned these 11 disciples to go after he resurrected, but some of them, they have doubts. Ko nautolu eni ko ē naʻe tala ki ai ʻe Sīsū ʻa e Great Commission. Ko e tōpiki ko ē he pongipongi ni, go as you are. They spent 3.5 years with Jesus, sitting at his foot, listening to his sermons, enjoying his miracles. Pekia Sīsū pea toe tuʻu. Pea fekau ke nau kau fakataha. Pea folofola atu ʻa Sīsū kia kinautolu. And some of them, they had doubts. And to those doubtful people, Jesus said, "Go and teach all nations." What in the world? Anga fēfē ke fekau ha niʻihi ʻoku kei taʻetaʻetui, pea pehē ʻe he liliu ko ē ʻa Molitoni ia, lēvei. Nau kei lēvei. ʻI ai e niʻihi ʻoku kei tātālaʻa. He pongipongi ni, mahalo pē naʻa ʻoku ʻi ai ha taha ia ʻoku tangutu heni he pongipongi ni, kei lēvei pē ho loto ʻoʻou ia. Ko e siasi moʻoni ko ā eni pe ʻikai? Pea ʻoku lahi e ngaahi meʻa ʻoku hoko ia he siasi. ʻIkai ke mou fuʻu mahino ia, kei tālaʻa hoʻomou fakakaukau. But to those people, Jesus said, "Go." Because Jesus knows that on the going, as you pouring out, Jesus will pour into you something that will cleanse you from the within. Pea ko ia ʻoku ʻomai he pongipongi ni. Fāmili, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ia ke tatali ia, ke ke mahinoʻi e meʻa kotokotoa pē he siasi, pea mo e Tohi Tapu, ka ke toki ʻalu. God has called you from the darkness into his marvelous light. You know how good Jesus is. Go tell somebody about how good God is to you, that he woke you up this morning. ʻIkai ke fiemaʻu ia ke ke fakamatalaʻi ko ia ʻa e taʻu ʻe 2300. You don't know about the 2300 days, but you know for 300 and, 2,300 days, God feeds you and your family. Go tell somebody about the goodness of Jesus Christ. And by telling, as you allowing your hearts to pour out to someone, God will pour into you. And it take away your doubt, your taʻetaʻetui, hoʻo levei, pea mo hoʻo kei tātālaʻa. Ko Maʻake. Ko e kiʻi devotion pē mei ʻosi ia. Maʻake. Lēkooti ai vahe 16 veesi 14 mo e 15. Talamai ai: Pea hili ia, naʻa ne hā ki he toko 11, ʻi heʻenau nofo ʻo kai, ʻo ne valokiʻi ʻenau hā, valokiʻi ʻenau taʻetui, mo hā, loto fefeka. Pea hoko atu pē, it's the Great Commission again. ʻOku ʻikai ko Mātiu pē ʻoku ʻasi ai ʻa e Great Commission. ʻOku ʻasi ʻia Maʻake, ʻasi ʻia Luke, toe ʻasi ʻia Sione. Ka ko ʻenau perspective ko ē ʻo e Great Commission is different based heʻenau background ko nautolu. Ko Maʻake eni ia. Talamai ʻe Maʻake ia, hā mai ʻa Sīsū, pea ne hanga ʻo valokiʻi ʻenau hā, taʻetui, naʻe lave pē ko ē ki ai ʻa Mātiu, ka ko e hā e toe meʻa ʻoku hā mai heni? ʻOku ʻi ai e niʻihi ia, ʻia kinautolu ko ē naʻe fekau ko ē he ʻOtua ko ē ke go, ʻoku nau kei hā, loto fefeka. Hardness of heart. ʻI ai ha kakai pehē ʻi Saione he pongipongi ni. Fiu e faifekau ia hono malangaʻi koe ke fakamolū ho loto. Pea iku ai pē ʻo ke pehē koe ia that you are not worthy to go anymore because I have a hardness of heart. Naʻa ku kiʻi kumi pē ki he Kalisi, ʻe Faifekau Fanueli. Felāveʻi mo e foʻi lea ko eni ko e hardness of heart. Pea ko hono ʻuhinga, ko nautolu ʻoku ʻikai ke nau maʻu ʻe nautolu ia ha meʻi meesi ʻi honau loto kia kinautolu ko ē ʻoku māʻulalo ange ko ē ʻia kinautolu. Ko e hardness of heart. Kinautolu ia ʻoku nau pehē nautolu ia, they are more saved than everybody else. You have no mercy for the weak that we are trying to win. Kalasi fakatuʻutāmaki. Ka ko eni ʻoku talamai ʻe Sīsū ia, go and teach all nations, baptize them in the name of Jesus. So there is a little twist to my going this morning. Tā ʻoku ʻikai ko e fekau ke ʻalu ia he pongipongi ni, ko e ʻuhinga that you are ready. No. He is commanding or commissioning ʻa e kakai that are not ready. But by going is the way for God to make you ready. Mahalo ko au tokotaha pē ʻoku ou excited. Because I know that I'm not ready. And that's why God called me to become a Seventh-day Adventist. That's the only way that He can make me ready. That by going is the way that God is preparing me to be ready. Ko e meʻa ʻoku lahi ai ko ē palopalema ko ē ʻi he siasi. ʻO toe ʻalu ki ai. ʻO toe fai pehē. Because it's a bunch of unready people sticking together. I'll say it again. Ko e meʻa ʻoku lahi ai e palopalema ʻi he siasi, tau pehē ʻe tautolu ia, we are ready for the second coming. Let's wait for Jesus. Enjoy sermon, pea fanongo hiva, fanongo malanga pē. We need to have grace and mercy within our hearts for the lost soul? How much you can go? Feʻunga. Kiʻi foʻi veesi fakaʻosi pē eni, pea tuku e toenga ko e ngāue. Ko e kiʻi devotion pē naʻe tala mai. Luke, vahe 24. Te u lau atu pē ki he konga fakaʻosi. ʻA ia ko e kulokula. Tala mai ia, pea hā, veesi 45. Pea toki toʻo ʻe ia ʻa honau loto, koeʻuhi ke nau ʻilo ʻa e ngaahi tohi. Ka ko hono fakapālangi ʻoku pehē. Ko Sīsū eni ʻoku lea, ko e meʻa ē ʻoku lanu kulokula ai. And he opened their understanding so that they might comprehend the scripture. He is commissioning some people that they don't understand everything about the scripture. Tala mai foki ke akoʻi kinautolu. Nau ʻilo e meʻa kotokotoa pē. Pea ʻoku ou feinga ke u hanga ʻo admit atu he pongipongi ni. Ko kimaua ko eni e ongo kiʻi faifekau ko eni. Teʻeki ai ke ma ʻilo ʻe maua ia e vaevaeua e Tohi Tapu. Tapu ange pē, pea mo e tangataʻeiki palesiteni. Mo kitautolu kātoa ko eni, ko e poini. Don't wait until you understand everything in the Bible, because Ellen G. White says, "For all eternity, Christ will be our signs and our song for all eternity." Tā ʻikai ʻosi ia. Tuʻu pē ko ia pea mo e kiʻi meʻa ko ena kuo ke maʻu. Go tell somebody about the goodness of Jesus Christ. Just go as you are. Hangē ko e pole ko ē ʻa ʻĪsaia. Hono fehuʻia kitautolu he pongipongi ni. Who will go for us? ʻOku ou fakaʻamu he pongipongi ni, lolotonga hono tā mai e kiʻi hiva ko eni, ʻoku ou fakaʻamu ke ke fakakaukau ki he malanga he pongipongi ni. ʻI ai e tokolahi ia kitautolu, naʻa tau pehē pē tautolu ia, ko e Siasi ʻAhofitu, tau ō mai pē ki heni, feed ourselves, then we go home. Ka ʻoku ou fie hanga ʻo toe fakaongo atu he pongipongi ni. Jesus is calling. Test, test. Is calling here for someone that you have been a Seventh-day Adventist all your life. And maybe naʻe ʻi ai e taimi ia kuo ke foʻi koe. Lahi e taʻemahino. Lahi e fetōkehekeheʻaki. And you give up on the Seventh-day Adventist. And maybe there is a call that is speaking to you today. I want to try Seventh-day Adventist once again. And I will go. That by going, God will make me ready for the second coming. Ua. Mahalo pē naʻa ʻoku ʻi ai pē ha niʻihi ia kitautolu heni he pongipongi ni. ʻIkai ke fuʻu mahuʻinga ia kia kitautolu. Ka kuo ke fanongo he pongipongi ni ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai e māmani, pea mo e pole ʻoku ʻi hono kakai. ʻOku fakatuʻutuʻutāmaki ʻa māmani. And we need bold people, people with backbone that will stand up even though the world may collapse around them. Ellen G. White says, that is the lack of Christianity, Seventh-day Adventists today, is people with backbones that can stand up and face the world like heroes. Is there a hero today that would like to say, "God, yes, I will go on God's mission"? And as they sing this song, I would like to invite you to stand. And I'm standing already. ʻOku ou tuʻu he pongipongi ni ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua Māfimafi. With all my fault and weaknesses, to tell Jesus, "Yes, I have been lacking," but I answer, "Yes, I will go." ʻI ai nai ha taha he pongipongi ni ke toe fiemaʻu ke toe fakafoʻou pē hoʻo kiʻi kovinānite pea mo ho ʻOtua on the Great Commission, God's mission to go into all the world and make disciples. Tuʻu hake pē pe te ke hiki hake ho nima ki ʻolunga. I'm standing already. Fakaafeʻi koe, meʻa hake ki ʻolunga he pongipongi. As they sing this song, we are closing. Come on. Anybody will answer yes to Jesus this morning. Pass me not, O gentle Savior. Yes, do not pass me. Hear my humble cry. While on others thou art calling. Why are we still sitting down? Huh? You are not ready to go? Do not pass It is time now me by. that we say yes to Jesus. Savior. Savior. Yes. Come on. Beautiful students, God is calling you. Young fellas, God will use you in a mighty way. Yes. Praise God. Do not pass me by. Hold on to the second verse. ʻOua te ke lakaʻi au, ʻe ʻEiki Sīsū. Think about the word of this song. Kaitaha ʻe ui That is our prayer. atu. Do not pass me, Lord Jesus. ʻOua ngalo. ʻOua naʻa ngalo au, ho fofonga ʻofa ʻe ʻOtua. Pea ʻoku ou tuʻu pē. ʻEiki Sīsū, ke fofonga mai. Kaitaha ʻe ui atu, ʻoua ngalo au, ʻEiki. Yeah, let's sing together. Sīsū, ke fofonga mai. Kaitaha ʻe ui atu, ʻoua ngalo au. Let us pray. Our gracious and heavenly Father, ʻoku mau fakamālō atu kiate koe ʻOtua he pongipongi ni. Kuo ke toe poleʻi kimautolu. ʻAki ho Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOua naʻa ngalo ho siasi ʻi he Misiona Tonga, mo kimautolu kotoa pē kau Tonga ʻi he ʻotu muli. ʻE toe fekau kimautolu. Pea tuku ke mau tali fakataha pea mo ʻĪsaia he pongipongi ni. Ko kimautolu eni. Fekau kimautolu. Ko ʻemau lotu ia ʻi ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, pea ke lea leva e taha kotoa pē, ʻĒmeni and ʻēmeni. Mālō. Anga ko eni ʻa e faifekau ʻi heʻene kaveinga Go as you are. Pea u sio ki heʻene māfana ʻi hono malangaʻi eni ʻa e kaveinga, kau tangutu pē ʻo sio, pea u lava pē ke u sio atu kia ʻEtuini ki he faifekau tapu mo ia, ki he loloto ko ia ʻo ʻene sio loto ʻi he mahuʻinga Go as you are. Taimi ko ē naʻa mau ʻi Papua New Guinea ʻi PAU, naʻe ui ai he ʻEiki e tamaioʻeiki ni. Fakafetaʻi ʻemau koloa folofola. Hoko ia ko e tāpuaki e feohiʻanga ni. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fakamālō loto houngaʻia moʻoni mei he Tangataʻeiki Palesiteni kau mai Sekelitali, Faifekau pea mo e tala pōpoaki ʻaho ko eni. Hanga ʻEiki ʻo tāpuekina koe, fua fatongia ʻoku fakahoko pea mei fonua lahi, koeʻuhi ko e ongoongolelei ʻa e ʻEiki. Fakamālō atu ki he kau hiva, pea mei he ʻIkale, pea mo e hiva fakaʻofoʻofa, fakahoko maʻatautolu he houa ko eni, pea ʻikai ke ngata ai, naʻe ʻi ai pē hono ʻuhinga naʻe tuku ai e Kolisi Piula ke nau hiva fakaʻosi faifekau, ke nau fakakakato ʻa ʻemau fakamālō, koeʻuhi ko e houngaʻia ʻi he tala pōpoaki lelei ʻo e houa ko eni. Pea ʻi heʻene pehē ʻoku ou fakaafeʻi pē ʻa e kau hiva, pea mei he Kolisi ko Piula, ke mou ʻomi ʻetau hiva fakaʻosi. Mālō ʻaupito. ʻĒmeni, Piula. ʻOfa ke tāpuakiʻi kimoutolu ʻe he ʻEiki. Ke tau lotu. Pea ko e kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, tuku ke nofo loto kotoa ia ʻia kimautolu ni kotoa pē, ʻo ʻoua naʻa hiki, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakamālō pē ki he lava lelei ʻetau maʻuʻanga kelesi he pongipongi ni. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku tau maʻu tāpuaki kotoa pē ʻi he koloa folofola pea mo e polokalama pē ki he ongo kau hiva ʻeiki ʻo e pongipongi ko eni. Ka hili pē eni ʻoku ou tui ko e hiva 09 eni, ʻoku ou tui ko e hiva 15, ʻoku ou tui ʻe kamata ai ʻa e hoko atu e pisinisi ʻa e konifelenisi kakato, pea ʻoku ou kole atu pē kia kimoutolu ʻe kau fakafofonga ke mou kātaki ʻo nofoʻi mai ʻetau polokalama, pea ʻoku ou tui ko e niʻihi ko eni ʻoku ʻikai ke mou kau ʻi he kau fakafofonga, malava pē ke ʻatā pē ke mou ʻi heni ʻo fanongo he ngaahi lipooti. ʻI he houa pongipongi te tau kamata ʻaki ʻa e lipooti ʻa e hono ʻomai e kau nominating committee, naʻe fakapaasi pea mei he fili ʻa e selecting committee ʻaneefiafi, pea ʻoku ou tui te tau hokohoko atu ai ʻo aʻu ki he lipooti ko ia ʻa e kau ʻōfisa ko ia ʻa e Misiona Tonga, pea ʻoku ou tui ʻoku ʻoatu pē fakaafe kia kimoutolu, kapau ʻoku mou fie fanongo ki he ngaahi lipooti ko eni, ʻe ʻatā pē, kae kole atu pē muʻa ko eni ke ʻunu mai pē ʻetau kau fakafofonga, ko kimoutolu ʻe kau fakafofonga konifelenisi, ke mou fakamolemole pē ka mou lava mai ki muʻa ke tau kau fakataha ai. Ka ko e ʻosi kuata, ʻoku ou tui te tau kamata ai, kae fai e teuteu ki he fakatahaʻanga ko ia. Mālō ʻaupito.